وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Anunya 128 aja. Ada bisa 128 aja. Romnya paling amannya 3 jam kalau bisa. 4 jam habis. 4 jam karena 4 jam. Dua bulan ya. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi bi niyyatil qabul wa tamami kulli sun. Wa ma'mul wasal syarru zahiran wa batinan ila hadratir rasul sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila ra'i ahli baitil kiram as-sahaba wal quraba wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumid. خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وإلى روح سيدنا الجنيد البغدادي
وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيد الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح الإمام الشافعي وخليفته إمام النووي وإمام الرافعي، ثم إلى روح قطب البلاد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ محمد شهرواني، الشيخ محمد كشف الأنوار بن هدي إسماعيل البنجري، الشيخ guru bangil, summa ila arwah syekh Salman Mulia, summa ila arwah Abi Muhammad Amin Badri, summa ila arwah jami'a masyayikhina wa muallimina wa ustazina wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa ashabina, wa ila arwah jami'a muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, anna Allah tawshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'ali darajatihim fil jannah wa yawfana bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa karamatihim wa khususiyatihim, وأن الله يرزقنا وإياهم التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، وأن الله يفتح لنا فتوح العارفين، وأن الله ينفعنا بكرمه برحمتك يا أرحم الراحمين، وأن الله يدخلنا وإياهم أجمعين جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النية وكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليك يا رسول الله يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kemudian sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selanjutnya yaitu muridun, ya kah? Muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang digagahi. Dalilnya yaitu dalil sifat iradah yang terdahulu, yaitu fa'alun lima yurid. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak banyak berdoalah pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan di dunia dan kebajikan akhirat, dan menuntutnya segala pahala dan akhirat adanya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat muridun, itu kita disuruh banyak-banyak berdoa, baik berdoa yaitu tentang kebaikan, baik kebaikan dunia ataupun kebaikan akhirat. Oleh sebab itu ujar Nabi, ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah
utaknya segala ibadah. Jadi bila ada orang nih kadang mau berdoa, kira-kira tak salah lah. Ada orang pada mau berdoa, tak salah lah. Amun pendapat ulun kira-kira kada tak salah. Sebab ujar Habib, siapa itu yang syair di dalam Maulid Habsyi, qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Cukup lawan Allah Ta'ala mengetahui isi hatiku, kada usah aku berdoa, sebab hatiku senantiasa diketahui Allah. Jadi orang sudah arif billah itu inya kada lagi berdoa, sebab geritik hatinya tuh sudah doa diketahui Allah. Tapi kalau kita jangan, ya tetap kita berdoa. Sebab doa itu ujar Nabi tadi adalah utaknya segala ibadah. Jadi jangan sunyi kita berdoa, terutama mendoakan keluarga kita, kemudian orang-orang yang di sekitar kita. Jangan pamalar di doa, ya kan? Bila berdoa itu buat berataan kaum muslimin dan muslimat, jangan ditinggal. Ya Allah, jika setelah itu orang masuk surga surangan kada hendak babawaan. Jadi bila berdoa dibuat orang banyak. Kemudian sifat Allah Subhanahu wa taala yang selanjutnya alimun, artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam tiap-tiap hal ehwalnya, dan minta pelihara daripada tiap-tiap kejahatan di dunia dan di akhirat adanya. Sebab kita yang namanya hidup di dunia ini kada semuanya mulus. Terkadang kita ni sudah budur dah berpandir, ya kah? Tapi ngaran orang manusia ada aja hati nam kurang bagus. Padahal pemandiran kita tuh bujur aja dah, ya kah? Pas aja dah. Tapi ngaran hati manusia kita kada tahu, ya kah? Nah, itu menyinggung pulang tuh, ya kah? Menyinggung. Nah, lalu orang-orang ini merasa disinggung, padahal kada menyinggung. Memadahkan nambah benar. Ujar Nabi, qulil haqqa walau kana murran. Padahkan yang benar itu sekalipun rasanya pahit. Qulil haqqa walau ala nafsika. Padahkan yang benar itu sekalipun mengenai diri kita seorang. Padahkan, ya kah? Laulal ulama lakana an-nasu kal bahaim. Seandainya kada ada ulama, kada ada kiai, kada ada ustaz yang memberikan ilmu pengetahuan lawan kita, niscaya manusia itu laksana binatang. Ya kah? Jika kada ada ulama yang menyampaikan yang benar, yang menyampaikan yang salah, pasti manusia akan tersalah. Jangankan masalah dunia, apalagi masalah akhirat. Dunia aja kalau kada ada ilmunya, seperti ia semalam mencatok dauh. Tahu tuh dauh nang di masjid nang bila hari Jumat tong tuh, bila mencatoknya kada bisa, mencatok di tengah kan tong kata kada iya lah. Coba orang berilmu yang dihiring mencatoknya, ya kan? Yang dihiring bila mau ke tengahnya catok. Yang kedua, makan sate itu mau kada ada ilmunya, ya? Masuk ada muntung di kantor lawan di pihaknya ditariknya kah? Coba mau dicucuk taus.
rusak orang lakukan. Jadi dunianya aja kita perlu ilmu, apalagi akhirat. Ilmu tauhid itu tugasnya mengetahui tentang keesaan Allah. Ilmu fikih yaitu mengetahui tentang kebersihan ibadah kita. Ilmu tasawuf itu mengetahui tentang kebersihan hati kita. Kayak Pak, kita hendak mengenal Allah, amun kada belajar ilmu tauhid. Orang ma'rifatullah itu pada kawa sembarangan betital ma'rifatullah kalau kada tahu ilmunya. Kalau orang di ma'rifatullah itu makin ma'rifat kepada Allah, makin banyak ibadahnya. Ada kita makin ma'rifat lawan ibadah lawan Allah Ta'ala, makin lirku. Tahu lirku? Lir ya kah? Sembahyang tahajud kulir ya kah? Sembahyang sunat ba'diyah qabliyah kulir. Ini apa anak ma'rifatullah? Orang ma'rifatullah itu ibadahnya luar biasa, puasanya yang sunnah luar biasa, hatinya dijaganya ya kah? Kada kegampangan. Makanya setiap napas orang alim itu mempunyai arti. Pernah terjadi ada Rasulullah waktu itu jalan-jalan, sekalinya sedang melihat ada iblis di muka masjid. Lalu rupanya sidin, wahai iblis, ngapai kamu di sini berdiri? Ujar iblis, ya Rasulullah, ulun kada kawa badus tak lawan pian pasti tahu. Kenapa? Ya Rasulullah, ulun Rasulullah itu hendak mengganggu orang nang sambahyang di masjid nah. Tapi ulun takutan lawan orang nang guring di muka lawang nih. Ada ini ulun melangkahi. Kenapa ya Rasulullah? Seharusnya ikam takutan lawan orang beribadah. Kok kenapa takutan lawan orang guring? Aneh kalau lah. Aneh. Ya kan? Ujar si iblis, ya Rasulullah, nih nang guring di muka lawang nih tahu latihan ya Rasulullah, orangnya alim musia ulun hendak lalu bangun sidin, bacakan sidin, bacaan habis ulun buka ya kah? Aduh ini adapun orang nang di dalam masjid nang beribadah itu nya kada tahu di batal sembahyang bakantut berapa kali begeru tangan dia masukkan ke dalam salawarnya. Kada merasa menjumpai murid batal kada puasa. Batal. Nah, jadi orang guring aja orang alim itu ada artinya ya kan? Itu luar biasa. Makanya kita disuruh menjadi orang alim. Maksud alim itu bukan alim genal apa bulang kayak kataran ayam. Ada maksud alim itu dapat ilmu diamalkan, itu orang alim sudah ya lah. Sedikit ilmu tapi diamalkan menjadi banyak, ketimbang banyak ilmu tapi diamalkan lebih bagus ya lah. Lebih bagus lagi ya Allah. Banyak ilmunya, banyak amal ibadahnya. Oleh sebab itu kita dituntut ilmu tentang ibadah. Jangan sampai kada berilmu. Semalam sudah ada di dalam pembukaan kalimat di sini apa Josidin wa kullu man bi ghairi ilmin wa ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap-tiap ilmu nang kada tiap-tiap amal ibadah kada ilmunya mardudatun ditolak ditolak. Kayak apa kita ibadah ditolak sia-sia ya kan? Nah oleh sebab itu kita dituntut menuntut ilmunya. Jangan kulir sekalipun kita setengah jam duduk di majelis ilmu ya kah? Lawan dibanding duduk pamanya lah maaf ya duduk di toko mamanya dapat duit 1 juta, lawan duduk di majelis ilmu dapat ilmu, kira-kira hak yang mana?
Hakam keduanya ya. Kayak mana keduanya duduk di toko dapat ilmu, ajalnya mendengar, tapi mendengar tuh bisa tak salah dia ya kah? Kenapa? Sebab miktunya kada mulus semuanya, bisa kepaget-paget. Nah di situ kita bisa tak salah ya Allah. Makanya memang bagus tuh duduk di majelis ilmunya nyaman ya Allah. Pertama kita duduk di majelis ilmu nih, sekadar kita duduk, sekadar itu dua ujar Nabi Muhammad itu bila kita duduk di dalam majelis ilmu sama orang i'tikaf di dalam masjid, pahalanya ganalnya. Dan lagi setiap orang menuntut ilmu lalu matinya mati syahid. Ada kegampangan orang menuntut ilmu ya Pak. Luar biasa. Orang mati syahid itu tahulah. Orang mati syahid itu ada tiga. Ada mati syahid dunia, ada mati syahid akhirat, ada mati syahid dunia akhirat. Orang mati syahid dunia seperti orang mati lamas, tapi nya beriman mati. Nah itu mati syahid dunia. Atau orang melahirkan lalu mati, nah itu mati syahid dunia. Adapun orang mati syahid akhirat, yaitu orang yang berjuang mempertahankan agama Islam akhirat. Nah, adapun mati dunia syahid dunia akhirat, yaitu orang-orang penuntut ilmu. Pernah terjadi dalam kisah sedikit ya kah? Waktu itu 3 golongan, nang mereka masing-masing hendak berdahuluan masuk surga. Pertama orang alim, yang kedua orang mati syahid, yang ketiga orang sugih. Ujar orang sugih, aku dulu masuk surga sebab dengan kesugihanku kau menyumbang harta kepada orang-orang. Ujar mati syahid, kadang aku dulu sebab janji Nabi bila orang mati syahid mempertahankan agama, orang itu bakal berdahulu masuk surga. Ujar orang alim, kada beritaan nang sugih kah, nang mati syahid kah, ampun kadada orang alim na menyampaikan tahulah tentang pahala ya Allah. Lah bujur juga jadi biar orang alim berdahulu aku. Lalu sedang Bapak pendirian datang malaikat. Hujan malaikat napa nih? Dipersoalkan nih. Nomor duluan masuk surga kah? Malaikat napa orang sugih masuk surga berdahulu? Ujar orang sugih karena kasugihan ulun menyumbang harta masjid untuk menuntut ilmu ya kah? Kawat ujar mati syahid kami berdahulu masuk surga. Bab dan Nabi belum mati syahid itu belum surga. Ujar orang pada kami. Ujar malaikat orang alim. Ikam jadi alim kawa menuntut ilmu dari mana? Dari harta orang sugih. Ya kah? Kemudian bilang, hai orang yang mati syahid, ikam ni jadi mati syahid kawa berjuang menukar senjata dari mana? Dari orang sugih. Nah amun nang kaya itu ujar malaikat badahulu nang masuk surga adalah orang sugih. Nah, jadi untung orang sugih ini ya Pak, asal sosial amun pamalang ada terjadi masuk surga. Jadi untunglah bagi orang nang sugih, nang sosial luar biasa ya Pak. Makanya itu waktu Rasulullah bepandir nang itu nah ya Kah. Lalu ujar orang miskin kami pang ya Rasulullah kayak Pak masuk surga juga kah? Ujar Rasulullah orang nang kada sugih bahkan bisa berdahulu masuk surga. Kenapa? Sebab orang sugih inya sibuk karena mau ngurusi duitnya ya Kah. Amanahnya oleh kamana kan yang menggunakan ada orang fakir miskin ini kada tahu dihitung apa ya Bang. Badahulu masuk surga.
Untuk orang miskin lah. Ini bagus orang miskin, bagus orang sugih. Nabi itu berdoa, Allahumma amitni miskinan, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ya Allah, matiakan ulun dalam keadaan, hidupkan ulun dalam keadaan miskin, matikan ulun dalam keadaan miskin. Rasulullah lah mati miskin, dia kah? Kita pun kira-kira ada akun aja lah. Ulun yang dah lah, ini dah miskinnya lah. Rasulullah wajar aja. Kenapa? Rasulullah itu ditawari oleh gunung Jabal Uhud. Orang yang pernah ke Makkah tahu tuh Jabal Uhud kayak apa kenalnya. Maka warawadatul jibalu bi an takuna zahaban fa'aba. Rasulullah tuh gunung datang ke hadapan sini. Ya Rasulullah, nah ulun siap sedia menjadi emas. Dia juga menjadi emas, ulun jadi emas. Tapi fa'aba, Nabi kadang mau. Jangannya kita kayak itulah datang gunung, jangankan gunung batu aja yang kayak genggam nih datang batawar ya kah. Nah, dan dulu ya nak. Ulun jadi emas jerintang kira-kira dulu soalnya. Kita ya kah. Nabi kah ada mau. Sebab Nabi itu tahu tentang dunia ini sejak dijadikan Allah. Sekali Allah Ta'ala memandang imbah itu lalu aku pukulin. Ada mau lagi memandang. Ya kah? Ada mau lagi memandang. Sebab kenapa dunia ini luar biasa bahayanya ya. Hubbud dunya rasul khati'ah. Cinta lawan dunia itu adalah pungkalan atau modal daripada segala kejahatan. Kalau kada bisa menggunakan, kalau bisa menggunakan, insya Allah selamat ya kan. Orang sugih punya sosial ini bisa menggunakannya kan untuk keselamatan dirinya daripada bahaya dunia. Nah itu pentingnya ya menuntut ilmu nih. Kemudian sebelum kita melanjutkan, ada pertanyaan nggak? Ada pertanyaan? Ada? Adakah? Ada? Oh, hanya masalah fikih kah? Ya kah? Salah apakah? Ini dapat dijawab akan bila dapat beranayan kita. Adakah? Tidak. Jadilah nuntut ilmu ma'rifatullah. Awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Itu penting bagi kita. Nah, kemudian sifat Allah Subhanahu wa taala yang selanjutnya hayyun. Hayyun artinya yang hidup. Maka mustahil Allah taala itu yang mati. Dalilnya yaitu dalil sifat hayat. Apa sifat hayat? Yaitu wa tawakkal 'alal hayyil ladzi yang bersarah dirilah kepada Allah yang tiada mati. Jadi Allah taala mempunyai sifat hayyun. Nah, kemudian yaitu adanya, maka patut bagi mukmin mengetahui senantiasa ya banyak-banyak tawakalnya pada Allah Ta'ala, yakni serahkan dirinya kepada Allah Ta'ala di dalam segala hal, ihwal jua adanya. Jadi masalah urusan dunia atau masalah akhirat itu kita bertawakal lawan Allah. Arti tawakal itu kayak apa kira? Bukan tawakal itu bertawakal itu kada berusaha, kada orang bertawakal itu berusaha kemudian lalu berserah diri hasil usaha. Bukannya tawakal itu berenai di rumah kada berusaha mengharap-harap Allah Ta'ala menurunkan emas di langit. Salah. Ini mau ya kah turun pada rumah, buka toko ya kah,
kemudian berjualan ya Pak, mengharap supaya dapat rezeki. Nah, kemudian ini penting, ujar Nabi, at-tajiru huwa apa? Kalau kita dagang tuh, berdagang ini perlu mengetahui tentang sifat kejujuran. Sebab di dalam Al-Quran sudah Allah padahkan, wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Ya kah? Aku bilang selanjutnya ayatnya Ustaz Bian. Wailul lil mutaffifin idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza apa? Hukumnya artinya kayak ini. Bila inya berdagang manakar, ya kah dikuranginya takaran. Tapi bila inya manukar lawan orang, mengharap supaya ditambahi, itu wailun lil mutaffifin, cilaka benar, atau satu jurang daripada api neraka. Jadi bila dagang itu sifat jujur. Pernah Nabi berjalan di pasar, Nabi itu bisa ke pasar? Bisa. Ya kah? Bisa. Nabi itu sama aja kayak kita, cuma basyarun lakal basyar. Nabi seperti manusia, tapi bukan manusia. Nabi bermata, berhidung, bertelinga, bisa makan, bisa kawin, bisa berhira, bisa mandi, ya kah? Bisa mengolah anak, bisa ya kah? Bisa mengolah anak Nabi itu, ya kah? Nabi anak manusia dan Nabi kok, ya kah? Bisa dua. Ke pasar saja, cuma ke pasar lalu melihat orang berdagang kurma, di atasnya baik, tapi di bawahnya buruk. Nabi itu kan dipakarin nama itu kadang sidin melihat, sebab melihatnya Nabi itu melihat orang di belakang tak sama melihat di muka, ya kan? Itu Nabi. Kalau kita bisa ini adalah kendaraan, melihat orang di belakang pakai spion, ya kan? Spion aja, tahun bakarinah kan melihat ya kan? Nah gitu melihat ya kan? Nah lalu dia presiden, kenapa presiden di bawah bisa? Jangan bersifat jelas. Ya kan? Itu penting. Jadi oleh sebab itu jangan ada kita bersifat jelas. Bagus-bagus dagang itu ya kan? Jujur coba Rasulullah waktu berdagang mendagangkan harta Siti Khadijah. Ayo Sidin nang madahkan jualan dipadahkan Sidin. Nah modalnya Sidin ini modalnya. Kemudian akunnya hendak mendapat keuntungan juga, ongkos pipinya lah. Bolak-balik itu kan menukar minyak ya kan. Nah jadi modalnya ini, ongkos pipi ini, nah tak salah aja menukari kakak kata salah. Jujurnya Nabi ya kan, Jakarta itu kayak itu kan kita padahkan modalnya. Nah modalnya ini, kemudian anak untungnya jangan terlalu banyak untung. Ini kalau 20 lipat untungnya kan. Sebagai sugih kalau sugih kada mau sugih, mau sugih. Ya kan, ada mau sugih. Asal jujur aja insya Allah orang bahari lah ada tak kisah orang bahari. Tuan guru hendak naik haji, lalu Sidin menabung. Bahari itu sama duitnya kah? Tapi Sidin setiap hari menabung dibuat Sidin tabungan. Sampai 10 tahun sekali dibuka cukup untuk naik haji. Sekali hendak naik haji kayak apa? Sekalinya ada keluarga mendapat musibah, lalu diberikan Sidin duit tadi. Nah asalnya anak naik haji kan jadi diberikan kepada orang keluarga lewat musibah. Sekalinya nampak kejadian yang luar biasa. Orang nang tapo umbai lawan Sidin nih menyatur duit maka kembang naik haji
sekalinya naik haji, melihat Sidin ada di Makkah ya, nah tawaf anda maka si Alun ini kan ditolak, kada jadi tolak, nah ada di Makkah juga, ya lah, sekali ngabulik sampai ke kampung ditakunai, ikam jadi kah Makkah, jangan sana, jadi kah Makkah, oh jadi Sidin kerja jadi anak Makkah. Itu aku berikan dengan keluarga mendapat muslimah ya kak. Aku melihat ikam ada di Makkah, ya Siti. Ada di Makkah ikam, tawafnya di Makkah. Oh sekalinya Siti ini mengamalkan amalan apa? Amalan sembahyang sunat isyraq. Tiap hari isyraq, sembahyang sunat isyraq, ini sebelum subuh, ya kak. Jam 6 lewat 15 menit, atau setengah 7. Sembahyang sunat isyraq ya kah? Sekalinya pahalanya sama orang melaksanakan ibadah haji dan umrah. Pasti diterima pulangnya kah? Pasti. Kalau orang melaksanakan ibadah ini ibadah haji berapa? 30 juta kah? 35 juta kah? Sesudian 35 juta lah. Tulak kamu punya sekalinya pas tagawin membetalakan mau nak ada biasa. Kalau orang ibadah sembahyang isyraq, kada bertahan lagi ya kalau pasti terima dan pasti kabul. Jadi oleh sebab itu kita jangan kulir sembahyang sunat isyraq. Boleh guru berjamaah boleh. Ada bapak sama aja hukumnya lawan kita sembahyang hajat. Ada bapak dewi hijaunya kenapa? Supaya kita mudahan diterima ya Allah, kita kada tahu ya udah ya antara imam lawan makmum. Kada imam nang khusyuk, ada makmum nang khusyuk. Nah khusyuk itu nang diterima ya. Terima kita beritaan ya kan. Nah itu pentingnya melaksanakan sembahyang sunnah berjamaah, apalagi nang wajib ya kan. Jadi hayun kada bisa mati. Kalau manusia bisa kalau Allah Ta'ala kada bisa sampai sekitar waktunya. Belum? Berapa? Oh 3 menit. Kemudian sami'un artinya yang mendengar, maka mustahil yang tuli, dalilnya yaitu dalil sifat sama adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasannya senantiasa ia memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala dan banyak-banyak cari syukur kepadanya dan banyak-banyak minta doa pada Allah Ta'ala. Jadi bila Allah Ta'ala sami'un mendengar, jangan sunyi kita banyak memuji-muji lawan Allah. Kayak tujuan kita ya kalau kayak kekanakan dah. Anak minta duit lawan abah, ini bisa memuji. Abah ni ya sugih, kada pamanar ya Allah pemberian. Bah minta duit ulun bah. Ya kan. Dipujinya dulu, abahnya kada pamanar ya kan bisa banyak. Nah itu tuh ya kita Allah Ta'ala. Puji dulu Allah Ta'ala, dipuji-puji ya Allah. Tapi kalau manusia nih bisa memuji, karena bisa karena mengulut-ulut ya kan. Tapi kalau Allah Ta'ala bila memuji lawan hambanya, kada ampeh-ampeh ya kan. Lagi ampeh. Makanya kalau orang wali nih berbuat baik di dunia ini, Allah Ta'ala berucap di atas langit, hai para malaikat yang di atas langit, aku memuji si fulan bin si fulan yang ada di dunia, pujilah inya. Nah kepada malaikat memuji lawan yang dipuji Allah, sehingga ngaran sidin sampai ke atas langit dipuji oleh Allah dan malaikat. Kemudian makhluk yang ada di dunia bang, datangan malaikat turunan masuk ke dalam hati manusia, ujar malaikat, hei puji si anu tu nah,
inya ahli ibadah. Buktinya ada lain-lain, yaitu arwah abah guru sekumpul. Itu setiap malam Senin atau malam Jumat, bila sidin membaca salawat, di atas langit itu bergemuruh. Ya kah? Buktinya Sayyid Habib Anis, cucu daripada pengarang Maulid Habsyi, ketika beliau hendak ke Kalimantan, Bapak Sawat, sekalinya sidin mendengar suara arwah guru itu di atas langit, kedengaran sampai ke atas langit ya. Kepadingin begitu kalau dia ke atas langit kemudian, tapi suara sidin sampai ke atas langit. Itulah keramat beliau, dipuji di atas langit. Jadi kalau kita hendak dipuji juga, banyak-banyak memuji Allah Ta'ala, banyak-banyak memuji Nabi Muhammad, banyak-banyak memuji para wali. Insya Allah sampai ke atas langit kita dipuji juga Allah. Kemudian sebelum kita menutup pengajian kita, terlebih dulu kita tahlilan. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah, ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا رحمن. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صل على حبيبك سيدنا محمد. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وبارك وسلم أجمعين. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقمع سواء ما قرأنا من القرآن العظيم وما سبحنا وما صلينا وما هدينا وما فعلنا من أنواع الخيرات فضلك وجودك وكرمك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. وقدم ذلك الذي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى الصحابة والقرآن والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم إلى أرواح ساداتنا آمينة وسيدنا خليفة الكبرى وعائشتنا عائشة الرضا وسيدنا خليفة الكبرى رضي الله عنهن ثم إلى أرواح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وقراباتنا وجيراننا ومن أوصانا بالدعاء إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والبهجة والنور على قبورهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من خفرة النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا وإياهم جنة الفردوس. اللهم أدخلنا وإياهم جنة الفردوس. اللهم أدخلنا وإياهم جنة الفردوس من غير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا رب. انت معك انت حلال انت رضا. أشهد أن لا